Ӕнӕниз цардыуаг канд парахат нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма у сӕ царды фӕтк. Иутӕ кӕд тренажерты залтӕм цӕуынц, уӕд ацы адӕм та ӕрдзы фадӕттӕй пайда кӕнынц. Сапицкийы хъӕдмӕ алы райсом ӕрбацӕуынц алы кары адӕмӕй конд спортивон къорды уӕнгтӕ ӕмӕ тезгъо фӕкӕнынц. Ахӕм царды фӕтк сӕм тынг ахсджиаг кӕсы. Семӕ ис йе нӕниздзинад сӕ хӕрзтӕй кӕмӕн нӕу, ахӕм чызг Козаты Кристинӕ дӕр. Афтӕ рауад ӕмӕ сӕ радон балц баиу йӕ гуырӕнбонимӕ. Спортмӕ сӕ разӕнгард чи кӕны, уыцы чызгӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ зонгӕтӕ. Алы бон дӕр ӕмбӕлӕм хъӕды. Нӕхи ирхӕфсӕм, райсомӕй раджы рацӕуӕм, атезгъо кӕнӕм. Ӕмӕ уыдон сты фылдӕр, абон ам чи сымбӕлд, уыдон. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы куыннӕ уыдаид хорздзинад ӕмӕ хӕлардзинад, уӕд абон не рӕмбырд уыдаиккой. Спортивон къорды канд ӕнӕниздзинад нӕ фидар кӕнынц, фӕлӕ ма хорз хӕлӕртты дӕр ссарынц. Ӕнӕниз цардуаг парахат кӕнын канд нырыккон дуджы домӕн нӕу, зӕгъынц йӕ архайджытӕ. Спортивон цӕттӕдзинад хъӕуы алы адӕймаджы ӕмӕ алы кары дӕр. Сӕйрагдӕр ацы хъуыддаджы у ӕнӕниздзинадӕн зиан ма ӕрхӕссын. Козаты Кристинӕимӕ чи кусы, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрыгон чызг у фидар уды хицау, ис ӕм размӕ тырнындзинад. Фӕнды йӕ хистӕртӕ дзы сӕрбӕрзонд куыд уой, уый. Уӕвгӕ та къорды канд спортмӕ ӕмхиц нӕ, фӕлӕ ма кӕрӕдзиуыл дӕр ӕнувыд сты. Ӕдӕппӕтӕй къорды ис 40 адӕймагӕй фылдӕр. Нӕ къорчи уыдон иууыл архайӕм, цӕмӕй Ирыстоны фӕсивӕд иумӕйагӕй дӕр фидар уӕлахиз алы хъуыддаджы дӕр уыцы хорздзинады тыххӕй. Кристинӕйӕн та йӕ цардфӕндаг мидӕг ӕртӕккӕ пол архайдтам, цӕмӕй хуыздӕр цы ис дохтыры цӕстӕнгасӕй дӕр, адӕм цӕстӕнгасӕй дӕр, цӕмӕй мацӕмӕй фӕтыхса, цӕмӕй ма сын къуылымпыдзинад баййафа. Иууыл архайдзыстӕм, уыцы хуыз кӕндзыстӕм.